silaw. Okay. Una sa nan, madong gabi na tagtanan. O happy 60 Happy Kansibuan Foundation Day. Pagpakis ako ba, nagkulbaan ko kayo, karoon na ko nakasayal. Nakabubog sayal, murag kong tistan, murag kong sapa. Ari ko ta, mga pasalamat ta, siyempre, ang Mayor o si Madam, Mayor Boy Pangal, salamat sa inyong sponsor. Kaya niya kakaroon itagaan mo ng panahon, o ako, basahon, isa kong welcome kay naman po dito. Okay? Pasalamat. Tinuod, walay actual nga record nga gikuhaan ug unsa ug asa nagikana ang history sa atong barangay. Event sa National Library. Kini nagbase lamang sa mga istorya sa mga katigulangan na ang Barangay Kansibuan party lamang kini sa Barangay Kanlaas sa wala pa mahimo og usa ka baryo nga gitawag og barangay. Kini gipanguluhan sa gitawag og Teniente del Barrio. Usa sa unang tenyente nga nahimong leader sa barangay mao si Teniente Kiyok Himentiza ug ang nasunod na mga tenyentes mao sina Teniente Roman Mencias, Teniente Fortunato Bahaya, Teniente Bonifacio Maglana, and Teniente Agripino Tabaranza. Usa sa mga panginabuhian sa mga taga Kansibuan kasagaran mag-uuma o mananggiti og tuba. Ang usa ka mananggiti, ang ilang tuba na nakuha, ibutang nila sa sudlanan nga gitawag og kawit na equivalent sa usa ka sibuan na ang derived from the word sibu nga buot ipasabot sakto lamang sa kada kanon sa tuba i-barter sa lain-lain nga produkto sama sa bugas. Pinaagi sa leadership ni Teniente Kiyok Himentiza, kini nahimong independente na baryo niadtong June 14, 1964. Usa sa mga nahimong mga tenyente sa barangay mao sina Cesario Rimirata, 1964 to 1973, Carlos Labado, 1974 to 1986, Carlos Herpisada, 1978 to 1990, Eutikio Bahaya, 1991 to 1994, Sinon Labado Sr., 1994 to 1997, Servando Suliba, 1998 to 2003, Romeo Gastones, 2004 to 2007, Servando Suliba, 2008-2013, Edwina Sichu, 2018 to 2023, 2023-2025. Ibugna niyatong Hunyo 14, 2007 under sa leadership ni Kapitan Servando Suliba. Duha ka tuig nga minglabay niyatong June 18, 2009 ang atong barangay minduso og usa ka resolusyon mandating the observance of Founding Day every June 14th of the year. Usa niadto ang atong mayor nga gipanglingkod kaniadto mao si Municipal Mayor Cecilia Ribosora. The total numbers of households, Tibuan and Happy Foundation Day.